Суьйре дика хуьлда шун, накъостий. Тахана операторца со хьошалгӀа веана Джандаров Муса волчу. Иза вайн къоман нохчийн театран езархошна дика вевзаш ву. Муса Нохчийн Республикан халкъан артист ву, Нурадилов Хампашин цӀарах волчу Нохчийн пачхьалкхан драматический театран актер ву. Суна лиира Муса кхоллараллин цхьацца агӀонаш шуна йовзийта. Шуна дика вевза, Муса тӀаьхьарлерчу хенахь нохчийн драматический театран сцена тӀехь хӀоттийначу спектакльашкахь тайп-тайпана вахташ кхуллуш. ХӀинца вешан хаттарш дийр ду-кх вай Мусага. Муса, хьо театре веана тахана санна дагадогӀу суна, 40 шо хьалха дара и, дан, жима хан ма яц иза. Хьо пенсехь вуй, жима ма вац хьо, Муса? Пенсехь волу 12 шо ду. Хьо ма хьалхе ваха пенсехь? Дера вазлор, со-м ца вахана, шераш вахийтира-кх. Юха хьажа а валий, Дера вазлор, со пенсехь ваха 12 шо хьалха зама а ма яра. Делахь пенсехь ваха 20 шо диснарх, Ӏалийла ма дукха хан ю-кх, ем ткъа. Делахь пенсехь ваха 30 шо ду-кх со хӀинца, Ӏалийла цкъа а тӀе а кхочур яц иза хан олий хетара. Оказывается, и хиллера хьо, юха хьажа ваьлла а валий, хьакха тӀе кхочуш. Муса, 40 шо хан ю хьо театрехь балхахь волу. Дохко-м ца ваьлла хьо и актёрский болх юьхьарлаьцна оцу балхахь, оццул хан яьккхина? Нагахь санна хьо кхечу балхахь хиле, аьрвай хьо хасбаш деш хиллехьара, хьайн машенаш йоцуш, иномаркаш хьоьхуш лелаш хир вара, хьан машен яц, хьуна театрехь машен хӀума ца йо, лур ю аьлла меттиг бац. Дохко-м ца ваьлла хьо? Делахь, Хьамзат, дохко муххале а ца веллера со. Нагахь санна 40 шо хьалха юха а харжам, я ахьа ма-баххара жижиг духкуш велахь, я кхин юхкуш велахь, я кхин болх белахь, кхин некъ белахь, хьуна цхьа тӀамарх, хьуна цхьа цӀийх доьлла долу хӀума, иза, цо хьо цунах цкъа оцу профессиях дӀатасавелча, цо развиваться до, тӀаккха развиваться мел ди цу чу вулу. ХӀинца театрера дӀа а ваьлла, кхин професси, кхин болх. Масала, хӀинца аьрвай цхьаццаволу стеган цхьа стремление ю-кх быть чиновником, руководящий, цхьа хьаькам, цхьана дарже гӀерташ хуьлу-кх, депутат ваха а гӀерта иза, цхьана гӀуллакхе ваха а гӀерта иза, кандидатуру выдвигать йо там, допустим, министр ваха а гӀерта, кхе-кхе. А сан, например, и суна хӀинца актёрский болх соьгара дӀа а баьккхина, суна кхин дарж, кхин болх соьга кховдийча, иза суна наказание яра. ХӀунда аьлча, там я себя чувствовал бы не на своём месте. Руководитель со хир вацара никогда в жизни. ХӀунда аьлча со берашца а левийр вара, я по своей природе очень наивный человек. Лево хӀинца берашца хьан а лево. ТӀаккха дохко ца ваьлла. Муса, хьайн дуьххьарлера роль дагайогӀу хьуна? Дуьххьарлера роль дага муха ца йогӀу, цкъа а дагара дӀайолуш ца хилча. Со дуьххьал театре вогӀучу хенахь рабочий сцена ма веара иза. ТӀаккха юха, Дала гечдойла цунна, хӀинца воцуш ву иза, Лакханойрера Саламов Зелимха вара-кх вайца болх беш. Дала декъала войла иза. «Берегись, любовь» боху тӀехь бохуш цхьа спектакль яра. Оцу спектаклехь главную роль ловзуш и вара, Сапун ловзуш вара иза. Юха я и балхара дӀаваьллехь, я отпускера юха ца веанехь, в общем, и балха ван а ца веана, спектакль срываться деш яра. Срываться деш, ОьгӀазарг-УтаргӀа даха дезаш ду оцу дийнахь, ас тахана балха ца веана-кх, ца дахча а ца довлу, там 500 человек ждёт. Юха оцу меттиге, хӀинца цуьнан метта кхин кого туда-сюда заменить аьлла. Юха оцу меттиге со вахьа а веана, попробовать ви на эту роль, Ӏуьйре репетици йина. Со кхин дӀаеа цига уьш репетици, поехали аьлла. ДӀадахана ОьгӀазарг-УтаргӀа. ДӀадахча и спектакль на ура яхара чекх. На ура, на ура, на ура. Оцу дийнахь санна со ирс долуш цкъаллиг цкъа хетта вац суна. ТӀаккха и спектакль чекхъяьлча, на второй день со актёрский составе хьаийцира, рабочий волчуьнгара перевод йира суна актёрский цех. Иштта жим-жим луш, хӀетахь а, бакъдерг дийцича, дуккха а массовый спектакльшкахь жим-жим луш, роль луш, иштта хьавеара. Цу хенахь И шайн буьзина никъ санна спектаклех юьззина репертуар яра вай театрехь. Ӏуьйранна репетици хуьлура, суьйранна спектакль хуьлура, разные репертуары, сильнейший классик, Корнель, Шекспир, Гарсиа Лорка. Масане яра уьш. Отелло-м тӀехь еара, Герострат, Коварство и любовь, Бешто, ПетӀамат, Нефтяники Музаева. Дукха яра-кх уьш. ТӀаккха хӀетахь къона а вара, жима а вара, могуш а вара. Цхьа совсем кхин дахар дара, другая жизнь в театре была. ХӀинца бакъдерг аьлча, таханлерчу дийнахь я возраст ю цхьа, я цамгарш лехьо волавелла, а сейчас совсем другое время, другая жизнь. ХӀетахь хьуна ма хаьара, хӀун условияш яра вай оцу театр чохь, гримёрнаш, алапаш. Масала, хӀинца коч хечий, костюм хечий эца йиш йоцуш, цхьана баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь вовшах детта дезара алапа. ХӀинца цхьана баттахь хьуна догӀуш долчу алапах костюм хечий я мача хьайна луург эца свободно йиш ю-кх. Но хӀинца Ӏаламат чӀогӀа, хьан бен барам боцуш условияш, технический условияш Ӏаламат чӀогӀа дика ю. Дела реза хуьлда хӀинца вай паччахьна Кадыров Рамзан. Цо терго яр бахьана долуш. И ши театр ша и игрушкаш санна, муьлхха а культурный, политический, любой деятель, на любом уровне, мел воккха хьаким, мел воккха паччахь, муьлххачу театр, муьлххачу уголок, шина театрехь чу вига йиш йолуш, хьан бен барам боцуш, вуно чӀогӀа чохь мебель хӀоттийна, современная компьютерная технология, Ӏаламат чӀогӀа. Даже кхечу театрашкахь баьхка-баьхкина хьо ши театраш цецбуьйлуш. На любом уровне, муьлхха, мел ас свой бохуш болу театр хьаялийна, хӀумма юьхьӀаьржа ца хӀуттуш дӀагайта, пожалуйста, работайте аьлла условияш ю хӀинца театрехь. ХӀинца театре баьхкина болчу артисташна болх бан кӀад а дац. Царна деззарг, в смысле, декорация елахь, костюм елахь, кхиделахь, ша дерриге а долуш ду. А ша театр Ӏаламат чӀогӀа чолхе организм ю. Любой спектакль создать и кхолла вуно чӀогӀа хала ду. А йохо цуьнга хала дац. Цхьа стаг балха ца веана, белхан тӀе срываться до, срывается спектакль, срывается весь коллективный болх. Хьуьлла зрители, которые ждут 500 человек, хьуьлла шайн гӀуллакхаш дита а дитина, хӀинца тахана артисташ богӀу аьлла, цхьана районехь, цхьа йоккха мероприятехь, и вдруг цхьа артист, цуьнгара цхьа ледарло яьлла, я цхьа цуьнан ватар а ца хилла, и висина хилахь, срывается вся работа. Ну, ответственность, исключительно йоккха ответственность ю актёран тӀехь. Актёран тӀехь хьалха театрехь актёр велахь, я музыкант велахь, я режиссёр, звукорежиссёр велахь, я рабочий велахь. Бен вац, хӀоранний тӀехь дерг цхьабосса дукха ду, дукха жоьпалла ду. Муса, хьо жоьпалла дийца ваьлча, муьлххачу актёран тӀехь доккха жоьпалла ду, нагахь санна цул хьалха роль ловзийна волу актёр гӀараваьлла, вевзаш, сийлахь халкъ артист хилча, и дӀаваьлла хуьлу, и балхара дӀаваьлла хуьлу, и кхелхина хуьлу иза. Оцу хьолехь роль ловзо Ӏаламат нахана езар лелахь муххале а роль ловзо хала ду. Со стенна тӀе ван гӀерташ ву? Дала декъал войла Диниев Ӏалви. Цо кхоьллина долу васт, цо Сутарби роль ловзар. Юха и дӀаваьлча, цӀеххьана нисделира иза. И дӀаваьлча, суна къаьсттина со веара-кх хьан дуьхьалерчу премьере, суна делахь муха ларалур ву те, чӀогӀа жоьпалла долуш гӀуллакх дара иза. И муха лайра иза, и бала муха лайра, и дукъ муха дӀадахьадерира хьоьга, Муса? Хьамзат, Дала декъал войла иза. Цунах лаьцна и дагавеача, велаца велча ца Ӏало. Цунна, хӀунда аьлча цуьнан хӀуманаш белабе дара. Иза сцени тӀехь комик хилла ца Ӏаш, дахарехь вара комик. Ас дуьххьалера и божӀаьла цунах йисина йолу и божӀаьла ас ловзош. Суна, наверное, тхо шиъ дийнахь буса вижар гӀаттар, почти вижар гӀаттар цхьаьна долуш вара. БалгӀа тӀаьхьа висар цхьаьна хуьлар. ТӀаьхьа цхьаьна дийр, балгӀа тӀаьхьа висар цхьаьна хуьлар. Дера хиларе. Наверное, дийнахь буса со хӀинца цунах йисина йолу ролаш ловзочу хенахь, айса цхьа, цо ловзочун тӀера отклониться ца деш, и вахханчу хоршахула дӀаваха гӀерташ, дӀай-схьай ца таьӀаш, оцу кепара и ойла дира аса, Ӏалашо иза яра. И божӀаьла ловзочу хенахь, цо дийриг дан гӀиртира, и копировать ван гӀиртира. ТӀаккха дуьххьал и спектакль кхана лама со сайна тӀе вала веза Сутарби аьлла, и афиша по городу хьала а оьхкина, и ответственность шина дийнахь буса наб ца кхийтира суна. Со балха вахачу хенахь хьан цхьа дррррина, цхьа дрожь йолуш, дрожь йолуш. А и спектакль дӀайолале сан хилла йолу состояние, тхан цхьа наркоз ца еш, операционный стол тӀе вига вецица аьлла, хилла йолуш дерг санна настроение яра сан. Дала хастам бу, цхьа Дала аьтту бина, цхьа успешно, благополучно чекхъелира сан и роль. Со ву-кх, Ӏа доццахь, Сутарби, сан цӀе тӀе хьо со гина. Хьуна иштта хетар дуй, со хууш вара. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Салам алейкум, Сутарби. Охьа хьайна хӀора йолуш. Хин Ӏад чохь наб озийна хилла суна. ТӀаккха хьо цӀа ма кхеча. Со цӀа кхаьчча-м гӀайгӀа хан ю. Ара, суна хьо цӀа кхаьчча хиъна дац. ЦӀа кхаьчча-м тӀехь со шозза кхуза Москва, Баку вахана. Я дика ду. Эзар баре гӀолийла. Дела реза хуьлда хьуна. Аха, мел гӀанех кхехь? Тоха бар тоьхнера божӀаьла, дакъа пхиъ бен ца даьккхи. Болх дика бан хьалхе цӀа ваийти со. Аха, муха яра меттиг, тӀехьаьжна муха вац хьо? Меттиг ван яцара божӀаьла. Алкас дар. Эй, ваша волу цу къамел. Вай алкас муха зон хьо иччан догӀу хьалхе схьа а яра дӀавахана хилча. БожӀаьла нах Ӏа цӀайнехь, со-м хьан вара хӀинца а сайн туьканахь лаьтташ хир. Нах-м хьан бац, шайна къоладойтур долуш. Къоладойтур долуш бац, и шайна хиънарг къайладойтур долуш бац. Ай, бахьа, ямартло еш бац нах. ХӀара божӀаьла, со дӀавахийтуш могуш воцуш вара хӀара шун деваша Эльмир, кхунна хӀун аьлла? И велла хьо, Маш. Вай муха? Вай совсем велла иза? И хӀун къамел ю, совсем велла иза? Вай ца велла дера? Ах, велла, ах, висна. Вий, Дела ма чӀогӀа халахета суна, хетар тӀаккха. Хета дера веза, касйохьан цунна тӀаьхьа вахана. Хьо сецош Ӏа. БожӀаьла, цунна тӀаьхьа вахана кхуьур вара. Соьга ло аьлла, хӀума йитирий цо? Хьоьга ло аьлла, цхьа куш догӀу доцург ма ца йитар цо. БожӀаьла, ахь дегаш бац, ткъа со волчу жоьжахати тоьдина сан ши кало яхьана цо. Ийцина зудче майме хац ахь. Вай йолуш юй? Йолуш ю, хир йолуш ю. Ӏий, Дела божӀаьла ма чӀогӀа халахета суна, хӀара шун деваша Эльмир кхелхина хетам тӀаккха. Дика къакъа ма луш стаг вари божӀаьла. Къакъа ма луш вара дика хьуна хилла. ХӀинцачарах тера воцу вуьззина нохчо мара, Дала гечдойла цунна, хьуна бахара тхоьш гергарчий стаг ма вара. Йохкетар тӀехь бахара. Вай хӀунда боху, ва божӀаьла? Вай, вай вовшийн ког тосийла шай, иштта аьлча дахур дац вай. ХӀара божӀаьла, хӀара шу жимахволу деваша къамел дешар ву деш ву. Ас ма гӀо бохучехь, гӀум къечу гӀанкхой ара хӀонцкъала вахана-кх. Хьайяра мокхузехь мокхуш борз ю шен майра борз. ХӀара цӀа ма ца кхача дезаш ву. Хьо деношкахь цӀа кхача дезаш ву, Сутарби. И цӀа кхача гӀо йолуш со а ву-кх. Вай хӀунда? И цӀахь воцу зуда яьржина. Несаниза реза ца хилар чӀогӀа гӀайгӀане ву со. Буьйран бустам боцуш хала стаг ву-кх и, наха эхь ца хеташ, духанна хир яц аса иза ийгӀана. Ва божӀаьла, зуда яьржина? Яьржина. Ва тӀаккха муха яра? Муха эр до яги? И луьйчуьра сецна со цӀийна корта хила, и ле яьлча, со цӀийна цӀог хила. Ӏамо еза божӀаьла, Ӏамо. Абу-Бежар цӀа хаций бохуш, сайн хиг ца яц. Божа, карам ца вахара. Кара вахара. Хьо бахьана кхета, зуда кара вахара хӀума дац, амма вахана ваьлча, цул а хӀума дац. Абу-Бежар боху, цу барзана хаза дийца. Вай, Далла, вай, аса бохийта. Цо цхьа меже йора яра цо сан. БугӀойна къийна наха цӀе йоккхуш нах хилла. Абу-Бежар веза нохчо ву, иштта хила веза хьо, ца хилахь наха бехк баллар боху. ДӀадолчун со реза вац и боху. Сайн хиг дан гӀерташ ма ву со. ХӀара божа, и вайн нус ма ца го суна, кху чохь балхам яц иза? Балха ю шен балха дика ларош ю-кх. Комсомол меттера? Делахь а цунна эцинге хаьттина дац. Уьш Ӏедало чӀогӀа лоруш стаг а, и кест-кеста газет тӀе ту, и дика доьгӀна ю и. Ой, ткъа ша хье мила вара? Ша юьртарчу Бикату йоӀ ю-кх. А? Тхан юьртара лаьттина Бикату йоӀ? Хьай, хьай, чу йоӀ? Божал, божал. Ва божал, и йоцу кхин ялу зуда яцара вара? Ой, ца йоцу, муха хьале аьлла ца иза? Бикату реза йоцу тера дара чу иза яй. Ой, и ма ду, чу хьоьга ала яца. Ва цуьнан нана Бикату бу, бӀаьрг тӀе бӀаьрг оцций, цуьнан тоьшалла дина, ца кӀелвиттара. Харц дерг ца дийцира? Харц дерг ца дийцира, шен хӀума доцург дийцира. ТӀаккха цул тӀаьхьа цунах мел йисина йолу ролаш, ерриг репертуар цунна тӀехь ма яра иза. «Майрсолт» бохуш яра цхьа спектакль Абу Хумпаровича. И ловзийра ас. «Шайх поневоле», «Шайх» ловзийра ас. «Тарсутарби» ловзийра ас. Кхин маса яра цуьнан уьш. Кхин цхьа шиъ яра, суна дага а ца йогӀу уьш. Уьш цунах йиснарш, жоьпалла могӀале дара иза, делахь а цхьа Дала аьтто бина, цхьа нисделира сан иза. Цхьа соьгахь цхьа чӀогӀа корам-турн йолуш, со цхьа воккха актер волуш хилла хир дац иза. Муса, дукха хан йоццуш вай театрехь хӀоттийна йолу Нунаев Сайд-Хьамзатан «Дела воцург накъост воцуш» бохуш спектакль яра иза. Иза комеди яц, иза драма ю. Оцу юкъахь цхьа комедийный роль яра-кх ахь ловзош. ХӀинца вай телехьовсаршна гойтур ю, цул тӀаьхьа цунах лаьцна дуьйцур дара вайша. Аха, хьайна и газ. Шу дера вазло, комендант, суна кӀордам бина и газа, и каза. Ацалинца. Мичара яра и газ? И газа цхьана цигонера эцна. Мича цигонера? Мичара ваьлла? ХӀо, посёлке цигон. Вай, суна ваьлла и мичара ваьлла, массий цигонаш боху, посёлке вогӀу дерриг и дуьне чохь дуьйлабелла. Ацалинца, ацалинца. Хьуна хаьа уьш мичахь хуьлу? Е, каза, хьо газ. Каза хьо газ шен ю ца элира, шен яц боху цо. Вай, хӀун ду вай? Заявление ма яцийна цо соьга. Аша газ латтийна. А, газ шен ю боху цо, шен ю боху. Ткъа оцу газан корта шен бац аьлча, оцу газан бац боху цо и корта. Газ шен ю, корта шен бац. Вай жума бай. Во. А жума бай. Страна моя родная. ДӀаваха мегар дуй? Мегар дац. Ваха. Где-то вольно дышит человек. Дийцалийна суна, Кавказехь хӀун болх беш хилла? Колхоз хьалха хилла. Нагахь санна цхьа бакъдерг дийцахь, ас ма олий тхо газахь дӀаелча. Хастаг дуьйцу, чен вац аьлла Дала. Олуш дийриг шен вац аьлла Дала. Вай бахьана леладе ма аьлча, а бахьана леладе. Олуш деш бахьанаш леладе ма ца аьлла. Вай, и цхьадолуш долу къон къемат дийнахь дӀатакха мегаш ма ду иза. Иштта босал ма дац бусалба дин. Вай йолчу цӀе елча, йоьрчунна мичара хир ю? Шен бераш кхабар и ма ду со сан волчу тӀехь. Со сайн цӀахь Кавказехь аша витнехьара, сайн хьанал догӀуш дерг тоьар ма дара суна. ХӀокху эрначу арахь охьа а тесна, мацалла доьзал бен ма ца боху соьга Дала. ХӀокху хьеца боху. Деле хьайн хабарш. Дийцал суна бакъдерг. ХӀун дина ахь оцу газан шина маьӀна? Бакъдерг дийцича, чу а ца волуш витта лоцу яхь? Лоцу, волар вац. Делахь аса и ши маьӀ цӀергахь йохйина дӀасабазийна. ХӀинца, хӀун де, и ши маьӀ юха цӀерца йохъеш шеме дӀа а ваьттина. Эгаз айхьа лачкъийначун юха хьалаван. Нагахь санна и санна дерг кхин мегар далахь, 15 шо хан ю хьуна. Кхийтина хьо? Кхийти, кхийти. Хьалха мегар ду хьуна. Муса, хӀинца вайга оцу спектакль тӀера кийсак. Со оцу кийсаках лаьцна хьоьга хатта волуш вац, суна хатта лууш дерг кхин ду. Актёрана бен-бен дац, бен доцучу цкъа а ца хуьлу шен партнёр мила ву сцена тӀехь. Муьлхачу картинехь делахь, муьлхачу суьртехь цуьнан цхьаьна болх бан дезаш велахь. Эр вай хӀинца оцу спектаклехь дакъа лоцуш волу Россин халкъ артист Долитмирза МутӀалипи, вай республикан халкъ артист Хож-БахӀуд Исраилови. Хьан дуккха а болх бан дезна, эр вай, Давлет царна, Бож-Ӏали тӀехь. Муха партнёр ву Давлет а, Хож-БахӀуди а? Баркалла хьуна, Хьамзат, и хаттар даларна. Комеди, хьо цхьа со стороны хьаьжча бен, и комеди со стороны бен гуш бац хьо иза. Иза газа лачкъийна вогӀуш волу, иза газа лачкъийна комендатуре кхайкхина волуш волу и нохчи. Цунна комеди ма яц иза, и чу валла а тарло иза, а ша ситуация комедийно кхоллаелла. Ну, мацалла ца вала, шен бер, мацалла доьзал лалла ца балийтархьама. Лачкъийнакх цо газа, ца ваьлла лачкъийнакх, иза лачкъийна, тӀаккха иза Дала цунна делла, лачкъийна делахь, муха делахь, цунна делла, цуьнан рицкъ хилла, цунна делла цо и лачкъийна. Комеди, хьо со стороны хьаьжча кхоллало и комеди. А партнёрех лаьцна Давлет, Давлет Ӏаламат чӀогӀа философский актёр ву. Философский актёр ву, дика партнёр аьлча, исключительно дика партнёр ву. ХӀинца и Бож-Ӏели тӀехь цо нийсса ах гӀо динарг Давлет ву. ХӀунда аьлча цунна йолу, и волчу агӀорхьа йолуш йолу гӀортор ю, сан гӀортор, я чувствовал плечо, когда рядом с ним находился. А кхуха, и я чувствовал, цуьнан бӀаьргашка хьаьжча, что он мне замечаний не делает, что у меня вроде получается. А партнёра, от партнёра очень многое зависит. А Хож-БахӀуди Исраилов прекрасный актёр, исключительно лёгкий актёр, хьабе барам боцуш. Актёр иштта лёгкий, вот Джамаев Амиран. Иза шайтӀан кхоьссича, харц хир воцуш, иза любой ситуации вуха а ваьккхина, спектаклехь хьуна цхьа реплика йийцича, вуха ма вухийца, цхьа мизансцена хьан галъяьлча, вуха ма вухийца. Вуха-м ша мухӀли а вухур вац, нагахь санна хьо ваьхна, оцу бӀаьргаш чу хьуна эшпаш буч, хьуна нийса воккхур ву. Иштта актёр ву Джамаев. Дика накъост ву, дика партнёр ву. Всю жизнь тхо ши филармонехь цхьаьна болх бар нисделла а ву. А партнёрах дукха многое зависит. Режиссёр хуьлу я художник хуьлу, суртдилархочун кхолларалла, цуьнан мах хадо беза, цуьнан кхоллараллин законаш нийса а дохуш. Эр вай сцени тӀехь драма хӀоттор, трагеди хӀоттор, комеди, мюзикл, музыкальный спектакль хӀоттор шен-шен законаш нийса а дохуш ду. Комедехь трагический спектаклехь санна ловзийла дац, драма елахь комедийный элементаш санна ловзийла дац, цуьнан шен бакъонаш ю. И дика хаьа театралашна а хаьа, дуккха а театрашкахь лелаш болчу, ну, говзаршна а хаьа. Суал гӀешан ку ду, вайн нохчашна муссо а богу санна, хӀара совет Ӏедал долчу хенахь театрал хилла ваьллера, и вай хӀиттош йолу, Мемалц Салцаевс, Хагашев Руслана хӀиттош йолу дукха йолу спектаклаш бахьана долуш. Тахана репертуар мелла жима ю, я яц ала мегар ду. Ахьа театр хасте сан ю, иштта хьан сан театр. Со хӀума ала ца гӀерта, репертуар къе ю ала гӀерта со. Хьуна хетарехь хӀун бахьана долуш? Дела, Хьамзат, иза актуальный вопрос ду. Действительно, репертуар къе ю. Цуьнан къе хилар бахьанаш ахьа элира, бахьанаш, цхьа бахьана муьлхарг ду аьлла, цхьа бахьана хилла ца, цуьнан дуккха а бахьанаш ду. Хьуна ма хаьара, вайна тӀом баьлла, театр дерриге а халкъ маьӀ-маьӀӀина йолу дуьне мел ду даьржина, дӀасадахана лелла, хӀинцца хьан цӀа дирзина. ХӀинцца театрна чу са деана, хӀинцца денъяла, хӀинцца театр меттиг еана. Ловзо меттиг йоцуш, сцени тӀехь. ХӀо ерриге а Нохчийчохь, тхо гӀо меттиге хӀун ву иза? Эц Нальчике тхо Ӏаш долчу хенахь, хӀинцца ши-кхо шо хьалха тхо цигахь Ӏаш долчу хенахь, единственный хӀо республикехь цхьа дом культуры хьайиллина Нажи-Юьртахь, ансамбль, театр, оцу Нальчикера дуьйна дӀа Нажи-Юьрта хьаладахана, цунах чӀогӀа, Ӏаламат чӀогӀа кхаъ хилла, иштта, этот самый, и праздник юьхьиг цигара дуьйна дӀайолаелира. Цул тӀаьхьа дуьйна дӀа дом культураш Теркйистехь. Массо а, иза хьо дӀахьаьжча телевизорца хьо массо а хьуна хаа а ца хууш, бутт, цхьа бутт, ши бутт баьлла хилли. ХӀинёрдинчу районехь маьждиг хьадоьллуш ду, ХӀинёрдинчохь больница хьайоьллуш ю, ишкол хьайоьллуш ю, клуб хьайоьллуш ю бохуш, дом культуры хьайоьллуш ю бохуш. Иштта и керла хаза хаамаш, новосташ кес-кес, кес-кес. Ӏаш ду-кх вайн по сегодняшний день. Иштта хӀинца дукха хан яц, ас ма-аллара, и театр, важа театр хӀинца йина. А спектакль, репертуар кхолла цхьана баттахь, шина баттахь, кхаа баттахь, шарахь кхоллур долуш хӀума дац. Это длительный, длительный процесс. Полный репертуар кхолла хӀинца таханлерчу условишкахь, цунна шиъ-кхоъ шо деза обязательно. Цхьа спектакль хӀоттош пхиъ-ялх бутт, шо зама езаш хилча, уьш репертуарехь 10, 15, 20 спектакль хила езаш хилча, хан ма еза. Суна схьахетарехь, иза тӀамо йина чов ю аьлла хета-кх суна. Муса, суна чӀогӀа хазахета ахь иштта къамел дина. И къамел динарг театр езаш, театр йовзуш волчу стага деш долу къамел ду ахь дина къамел. Со дика кхета, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь репертуар хир йоций хаьа суна. Я тӀехьажийна гӀуллакхаш-м иза деш ду, и Ӏалам дика ду. Делахьайта, со тешна, Муса, мелла хан тоьхна хьо велахь а, пхи шо даьлча, 10 шо даьлча, репертуар хаза дика кога а яхна чӀагӀъелла, оцу хенахь хин йолчу спектаклашкахь а ахь тхан самукъадоккхур ду аьлла тешна ву со. Хьан кхолларалле кхиамаш хуьлийла а лаьа, хьо Ӏибранца, Давлеца, Хожабаевца, кхечаьрца дуккха а спектаклаш ловзийла а лаьа, Муса. Дала аьтто бойла, Муса. Хьамзат, хьуна Дела реза хуьлда, со лара а лерина, со дага а веана, со волчу варна. Хьан Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла хьан белхан. Гур ду вай доьхна.